Hurian itu hatta horas madihita salhutna. Adorak sota mulai para minggota di manogoton para julu mahita martang yang nahohom. Amin. Merede mahita sian bukwede nomor 24 ayat sada cahak roh di ayat 2. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Aina mangulu dohata ni debata jala margogo mangula, jala tumajom sian sadok podang si dua baba, jala manoru si doi rasi rasa disirang hosa dohot todi. Angka ring-ring pedohot utok jala panguhum doi di parrohaon dohot di pikiran ni roha. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan dibata jala amanami, sai togu-togu jala rajai marohanami marhite-hite toddimi, ansaolo hami manangihon dohot majalo hatam, sai pahot ma hatam di bagasan rohanami, ansalami baru jala lambadia rohanami, sai urupi ma ansalam marhaposan hami tu anakmu, Tuhan Yesus Kristus, asa jupang hami hanguluan saliling nililing na. Amin. Marede mahita. Patik ni debata di minggu tadi manogoton ima sian patik pawaluhon dohot lapatanna. Patik pawaluhon unakko manakko
Dia dolapatan ni oddo. Ikon dihabari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asaunang hita olo madubo hepeng ni donga jolma, manang mabahen bisuk-bisuk mangalacupon buniaga. Ikon si pagadaw ni rohatta duarta ni dongan, jala si jamot tonoton. Ido sahatna, rap mangidugu kumahita siyan tuhatta laho mangulahon patiknay. Ali Tuhan di bata, saya parguguy mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Marede mahita. Tatopoti madusatta martang yang mahita. Ali amanami jala di bata nami na di banua gijang. Para siroha na sumurung midahami. Kuparhatutu jala hutopoti hami dosa dohot pangalaw siyon nami na gudangi di julum. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sesa madusa nami saluhut na. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amen. Baga-baga ni dibata taringot tuha sesaan ni dosa. Songon sitong na manguluahu ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohakku midah hamatean ni parjahat. Nalomodo rohakku midah hamumulak ni parjahati tumadik kondalan na. Asa mangulu ibana. Hasangapon madi dibata na digijang. Amen. Marede mahita. Hatani dibata epistel di minggu tadi manuguton ima na dienet sian ulaun ni apostel 5 ayat na parjulu sahat ro di ayat 10 sada tajahama margati soring adong maujui sahalak na marguar si Ananias rapdohot dongan saripena si Sapira na manggadis tanona. Alai ninna si Petrus ma oe Ananias naung diguhui si bulisi duha peroham laho manggabusi tod di perbadiai
dohot mamorso de batu hornitanoi. Alai disi di begesia Ananias hata odeng runggang maibana laostos hosana. Jadi habiatan situtuma sudi nau begesa. Alai salpu arga tulujum Roma donga cari penai dang dope diboto nama sai. Alai ninna si Petrus mamadok tibana buah satu saroha hamu mangujuni todini Tuhani tagamma namadok masuk maaka naung mananom dongat saripem usungon nasida ma nang ho tu balian. Jadi hatahutan situ tu masudi nasa huriai rodi nasa nau begesa ido sahatna maratua dona tu mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Marede mahita. Tidak kon ma hapor siaot tai sokon nahin tidak kon nidong atas hapor siaot di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan natu mapalangi dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria naga bega-bea cator di porbadia andorak sohabubuhan ido tuhata na tumaon na birnit di panguhuman ni Silatus nama te tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu banua toro dung ditanom na mulak mangulu di are patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamon ni debata Jahoba amanai pargogo naso atu dosani di simai bana pay mamulak sogot tu tanoon halak na mangulu doho na mate ahu porsea ditod di porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia doho dihasesaan dosa doho dihatai na mandok mulak mangulu sugut daging ni halak nang mate doho dihanguluan na sora suda. Amin. Tabege matikting di huriatta di bagasan mingguon na perjolo goarni minggu ta sadarion ima minggu pawaluhon dung trinitatis dohot topik maka gigihon sisip dohot korupsi
Na paduahon pakobasioni Padita Resort sadarion Minggu tanggal 2 Agustus 2020 pukul sia 30 WIB Pandita Resort HKBP Mampang Prapatan Pendeta Sang Hormat Banjarnahor STH MM Marhobas di HKBP MT Haryono. Na patuluhon pelean tujulu sadarion Minggu 2 Agustus 2020 Patu pautado pelean tujulu bahen tupak tu Sekolah Tinggi Guru Huria Bibel Pro Diakones HKBP. Di hari Minggu tanggal sia Agustus 2020 naing patu pautado pelean tujulu bahen tupak tu haperluan kas resort. Napapaton pelean dohot hamuleteon pinabotohon tu sude ruas HKBP Mampang Prapatan mulu adong naing pasahaton pelean Minggu pelean tahun hamuleteon perpuluhan manang janji iman boima ditransfer tu rekening Huria Bank Mandiri nomor 12300260002 atas nama HKBP Mampang Prapatan manang dipasahat langsung tu sintua sektor nabi. Na palimahon ulang tahun kelahiran perhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni Huriata nama ulang tahun di Bagasan Saminggon di dok hatani debata madok maula tema hamu siala saluhutna aido di pangido debata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus sada Tesalonika 5 ayat 10. Napaonopon boa-boa dihita pinabotohon ma tu hita sude ruas di Huria nasoboi persidohot di Parminggon di Huriata manang hobar tu protokol kesehatan boima tapi ihut-ihut di live streaming HKBP Mampang Prapatan. Na paonopon parhepengon terlampir aka perpelean hamleteon dohot na asing na so jinaha di tiktingon taidama di haratas acara nadong di hitabe songonima tikting di Huriata di Bagasan nasa Mingguon tuhatama na mamasu-masu horas. Uhut papungo pilihan na parjudo dohot paduahon marede mahita. Dino
ni debata na sumurung sian saluhut rohang, imana mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Salam sehat madihita saluhutna. Moloni dok salam sehat. Tortabay matangata di habirak tadi. Salam sehat madihita saluhutna. Salam sehat. Mau lihat madi Tuhan. Ala di lewat debata dope kesempatan dihita boy marpungu di bagas joronai. Olah sada dona di dok akan nauduk tu peraturan jalon nama las ni roha. Akan namang yuton peraturan jalon nama las ni roha. Jala sebalikna. Nasa na somang yuton aturan. Berarti na adong ma kekecewaan. Alani las marohatta. Tapayuti hutdo. Obar tu protokol kesehatan. Tapatupa di tonga-tonga ni keluarga. Nang di tonga-tonga ni huria. Dang nalau tu dia na pasti tu masa depan keluarga. Cinta keluarga dohot tu masa depan ni huriatta. Alani tajaga ma kesehatan di tonga-tonga ni ngoluta jala tajaga ma kebersihan di tonga-tonga ni roha nang pikiratta. Huriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus hata ni debata nagabe turpuk jamita di minggu pawaluhonon dung Trinitatis ninanaong boy hita mar minggu tu bagas joro ni debata imana tersurat di 2 Keluaran manang 2 Musa biddu 20 tolu mamukasian ayat sada satro di ayat sia atau di dalam bahasa Indonesia Keluaran pasalnya yang ke-23 dimulai dari ayatnya yang pertama sampai ayatnya yang ke-9. Ujahama dihita tapayutihut ma di bagasan rohat tabi. Dan jadi para ratommu barita gagap. Jala unang pangherbak tanganmu rap dohot parjahat. Gabe sitidakkon hageduhon. Dan jadi payutommu tahi torop lau majahati. Jala dan jadi parpengolmu hata bada. Manang manulupi hata torop lau papeolhon uhum. Napogospe dan jadi apinammu di pergulutanna. Molo jupakolop buni musum manang halodina lilu ikon mulak togenommu tu ibana. Molo didaho halodini halak na makagigi hoko madate dibayan soratna. Dang jadi pasobommu peak ikon paheommu doi rap dohot binuanna. Dang jadi pailngommu uhum tu halak na pogos asolotommu di pergulutan nai. Say paholang mahosian hata gagap jala dang jadi mate bunommu halak na lidang dohot na tigor. Ay dangolo au mamitori halak parjahat. Dang jadi jalammu silan lehon. Ay papitung mata ni halak akka na tonggorhian nian anggo silion leon. Jala di parpeol parhataan ni halak partigor. Dang jadi hilangommu halak dagang. Ay diboto hamudo rohani halak dagang. Ala halak dagang nang hamud na jolo di tano Mesir. Ido anggo sahatna. Hurian na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus turpukon di pasahat debata tu si Musa lau pabuahon tu bangso Israel. Bangso Israel ima bangso na pinilit ni debata nagabe perpanjangan tangan ni debata lau mangurubi debata pararat to barita naulii. Bangsa Israel adalah bangsa pilihan Tuhan di mana Tuhan
berinisiatif supaya bangsa itu menjadi perpanjangan tangan Tuhan untuk membantu Allah dalam menyampaikan kabar sukacita. Allah nido molos nunga sanga ipilik debata hita ikon olo do hita mangulano Bartulomo ni rohani debata. Ikon marpanguloy do hita lau mangulahon aturan na pinasahat ni debata marhite hatanay. Las ido na pinangido debata tu si Musa maradopon bangso Israel. Asa bangsoi mangihuton aturan nang ditotopon debata asa unang magopo madate jala mate marisuang. Bangsa yang dipilih Tuhan ketika Tuhan memerintahkan untuk melakukan dan mengikuti aturannya, maka yang ada adalah sukacita. Losongoni dohita molo dengganta pautihut aturan nang ditotopon negara, molo dengganta ulahon aturan di tonga-tonga ni parsaoran ni keluarga, pasti do denggan parsaoran ni. Molo tumpe adong perbedaan di tonga-tonga ni keluargai, pasti do adong hadengganon dot hadameon. Huriana hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus ima na mangulahon aturan, na mangulahon ruhut na pinasahat ni debata, ima na patuduhon identitas seorang Kristen. Apa itu identitas seorang Kristen? Aturan yang ditetapkan oleh Tuhan adalah saling mengasihi. Kasihilah sesamamu manusia, kasihilah Tuhan Allahmu. Idolapatan nisilangi. Halak na mangulahon holong ni roha, pasti do halak na mangulahon aturan ni debata. Sehingga Allah melalui Nabi Musa memberitahukan odo ruhut naiko siulahon ni akka naupiliti. Odo aturan naikon si totopon na diulahon ni akka na pinilit ni debata. Adong siya na pinasa ni debata marhite si Musa marhite trupukon. Na parjolo di dokdo dang jadi para tomu berita gap. Jala unang paherbang tangan murap dohot parjahat gabe si tidakkon hagiduhon. Dang jadi payutom mutahi turop lao majahati. Jala dang jadi parpunguluammu hata bada manang manulupi hata torop lao papeolhon uhum. Molo jupak kolobbu ni musum manang halode na lilu ikon mulak togionommu tu ibana. Janganlah engkau mengucapkan saksi dusta patik pasyahon. Janganlah engkau mengucapkan saksi dusta, janganlah engkau menyebarkan berita hoaks. Janganlah engkau memperbesar-besar masalah yang belum tentu kebenarannya dan kepastiannya. Allah olo do sipata songoni gosip digosok semakin sip. Digosok imada. Ubereng do inatai. Dak kuboto songon dia imada dak kuboto. Songon dido hape harwa matana. Anak nape songon nido. Hape dang markaca tu diri na songon dia do keluargana. Digosok semakin sip. Alai didok debata marhite si Musa unang paratomu berita gagap. Jalo nang paherbang tangan murap dohot parjahat. Jangan pernah bersaksi dusta. Jangan pernah mengucapkan hoaks. Dan jangan mengganda-gandakan. Atau jangan menambah-nambahi. Gari hatani debata ape madok. Jangan ditambahi dan jangan dikurangi. Huria na inaholongan itu hatta Yesus Kristus. Odo na pinabuan ni debata. Halak na mangyuto naturan ni debata. Dia tidak mau berkata dusta. Mari kita lihat dan mungkin sudah menjadi kesaksian. Bagi siapa yang berkata dusta, dia akan dikejar-kejar oleh kedustaannya
dan dikejar-kejar oleh kebohongannya dan dikejar-kejar oleh ketakutannya. Tahu ji maju. Mulu bergebus sita. Ai tae tong doi dang diboto jolma. Alai lupa hita diboto debata doi. Mergebus amat ta doi nata alai lupa ibana ai diboto debata doi saluhutna. Mergebus inat ta dot amata lupa doi diboto debata do saluhutna. Lasongonido maradapun akka iana kota. Sekecil apapun itu, mari kita berkata jujur dan jangan mau berpihak kepada kejahatan. Gabe si tidakon hagiduhon. Ngata boto salah. Ali tidak deti diulakon. Ido nama sadi si Ananias do si Safira. Ananias dan Safira hidup di tengah-tengah keluarga atau hidup di tengah-tengah jemaat yang komunis, yang hidup di dalam persekutuan holim. Di antara satu dengan yang lain, apa yang dimiliki oleh seseorang untuk kemuliaan Tuhan itu adalah milik bersama. Jalan marpada doi bana molo laku tanonai, adong do songonikan, ini akan saya persembahkan untuk kemuliaan nama Tuhan ketika saya memperoleh hasilnya. Dung didapo ibana hasilna alai dicabuni ibana satu ngasihan hasilna didapotna. La ido di hati dakon ibana di joloni apostol Petrus. Daong oddo na hudapot may bagyok kamu. HP di boto debata dosa luhut nai. Mengapa engkau Ananias mengikuti kata hati iblis? Engkau tidak menyerahkan semua yang kau berikan, yang kau janjikan. Dukoni tos mahosana. 7 jam kemudian isukun apostol Petrus matusi Safira. Baru dipabuai bana mah daong satu ngadaw tadi kok kami. Sepakat halake. Tos mahosana. Takas dodang di halomo debata akka na mangulahon na jahat di dok debata dangolo au mamitori halak perjahat. Buasa akka halak na mangulahon hajahaton ipakai bana dosa luhut cara lau pasauton lomo ni rohana. Topik ni minggu ima makagigihon sisip dot korupsi. Molo mabege hata sisip dot korupsi dang berahasiai. Itu sudah menjadi rahasia umum. Jala olo do sifata hita mangulahoni. Sian seto tasahat tu nama Tuhan. Bahkan disonari dang mai lebe. Ona takup sa sahalak ala ni korupsi. Ona takup sa halak ala di ida. Lau patu paun suap. Nah pasti suap dot korupsi ima ulaon manang kegiatan namaralo tu lomo ni rohani debata. Seseorang memberikan sesuatu kepada orang lain dengan tujuan apa yang diinginkan si pemberi asa saut jalaboi diperjuakkan si penerima. HP nu ngatakas di boto dak tuhoi itu adalah salah. Sekalipun salah karena dia sudah memenuhi keinginannya, terpenuhi keinginannya, diulang ibana mana salah. Langsung ini do korupsi. Nabi Nahi ini seseorang yang menyalahgunakan kepercayaan. Yang menyalahgunakan kepercayaan hanya untuk mendapatkan kepentingan. Dua hal ini serupa. Hanya untuk gabe pemuas kebutuhan kepentingan na asa saut. Tentu sahali adong do sebab ni. Meragam do jala saluhut do na diulah halak lau pasauton lomo ni rohana asa sauti asa boy terpenuhi. Nang peko menerima suap ibana sisik manang korupsi detong ibana do ilas ni rohana. Alai lupa do ibana. Dang ngadong nebuni di joloni debata. Ananias dan Safira mendapat hukuman dan Allah sendiri berkata di dalam natsnya ayatnya yang ke-7 dang ngolo au mamitori halak perjahat. Alanido dihita na inaholongan itu hatta Yesus Kristus. Setiap kepentingan pasti ada dasarnya. Antara lain
ketamakan, kerakusan, kebutuhan yang berlebihan. Nah pasti obar tu tangyak teido. Doa Bapa kami, berikanlah kami secukupnya, makanan kami yang secukupnya. Cukup do di lot debata sudah itu hita. Tetapi kita lupa, kecukupan itu bukan kita syukuri dan tidak kita syukuri, sehingga kita mencari kelebihan dari yang cukup. Dung lau pasauton halo bioni, omma tak pakai cara olo hita majalo si leon manang sisip. Olo hita lau mangulahon korupsi. Napa dua hon adu memotivasi lau mangulahoni gaya hidup yang konsumtif memampukan kita untuk melakukan dan menerima sisip dohot mangulahon korupsi. Huria naina holongan itu hatta Yesus Kristus odo nana yang pinabuan ni debata tuhita. Nang pinilik ni debata dohita. Saya, saudara-saudara semuanya, majelis gereja kita yang berkumpul di tempat ini dan jemaat kita yang menonton live streaming pada hari ini, yang di rumah, kita adalah orang pilihan Tuhan. Alai ingot hita mak, molo nunga dipilih debata hita, hagigihon ma sisip dohot korupsi. Korupsi bukan saja masalah uang. Alai olo dosipata korupsi hita di partikian. Suap itu bukan saja dilakukan oleh orang dewasa. Tingkat sekolah pun sudah melakukannya. Aku traktir bakso ya. Nanti kerjakan ya PR-ku. Aku traktir bakso ya. Nanti kalau dia bilang seperti ini, bilang tidak. Bantu aku ya. Ngadioloi be. Harga diri hanya sebatas dengan bakso, sebatas dengan kepentingan asal mak. Alai ingot kita mah akan nang penilik ni debatado hita, nunga terlentera di hita identitas sebagai seorang Kristen ima holong. Di dokter pukon hagigi homma sisip dohot korupsi. Alaniaha ketika mata hati kita telah buta oleh kepentingan, maka kita tidak lagi mengikuti aturan. Ketika kita tidak lagi mau berkata jujur, maka kita juga meraih kepentingan. Ketika kita tidak memperdulikan lagi dan mencoba untuk mengasihi musuh kita, maka kita sudah dipenuhi oleh kepentingan. Ketika kita tidak lagi memperdulikan akan kesusahan orang lain, cuma aku mak, lo maisi mati, asal masuk nangau, lo maisi songoni, asal malas rohaku, tahun mana jadi, asal masuk nangau. Ketika mata batin sudah ditutupi oleh kepentingan, kejujuran, pernyataan, keadilan sudah tidak kita miliki lagi. Tetapi ketika firman Tuhan menguasai hati kita, ucapan kita akan mendatangkan kejujuran, perbuatan kita akan mendatangkan kebenaran, hidup kita akan menciptakan keadilan, dan upaya dari apa yang kita lakukan bukanlah kesia-siaan, tetapi gabe ahli waris harajauni debata hita. Atong dihita na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Unang beta ulaon lau maka tidak kon hata nagagap. Olo mahita gabe sitidangi maka tidak kon hata nasitong. Jalo olo hita maka holongi musuta nang pesongo dia nabi nahen na lau mabain acik ni rohatta. Alaniaha ikombotot tado. Hidup kita ini adalah kepunyaan Tuhan. Salilik ko di tanoon patupama na denggan jalana tigor. Ay debatado na punasa ngolutta. Selamat merayakan hidup tarlumobi di situasi kondisi pandemik COVID saat ini.
ikon mampu dohita berkata jujur untuk mengatakan iya. Ikon mampu dohita mabaritahon ahadona ikon si bainotta, ahadona ikon si hulanotta. Jika iya, katakan iya. Jika tidak, katakan tidak. Karena selebihnya adalah milik setan. Pakailah hidup kita untuk kemuliaan nama Tuhan. Jagalah diri, jagalah kesehatan, hiduplah dalam new normal, karena Tuhan pun menginginkan umatnya untuk diselamatkan. Dan Tuhan juga menginginkan gereja ini menjadi sukacita di dalam kemuliaan namanya. Selamat menjalani hidup. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mauliati rohanami diho ali Jehovah. Hatam nabe di nomor saringar di tonga-tongan ni permingguan nami di bagasan tikyon. Di paingoto dohami ali Tuhan. Isi dohami di hadapanmu. Nang pinilitmu dohami gabe sisihanmu. Lau mangrupi ulaunmu di tonga-tongan ni. Portibion nang pemarsika soring na masa. Alepos dorohanami say donganammu dohami say jagommu dohami sayo dingammu dohami. Alani Tuhan todim to di perbedian napi nasahatmu di golun nami mangajari hami lau makatidakkon hatan na tutu. Lau mangulahon masih haholongan di tonga-tonga ni ngolun nami keluarga nami. Humaliang nami terlumobi di hadapanmu di bagas jorom nebedion. Di paingoto dohami oleh Tuhan asa tok-tok kami bersikap adil. Nang peolo si patahami papeolo di tonga-tonga ni keluarga nami maradopon ianakon nami maradopon keluarga nami terlumobi maradopoko. Di paingoto dohami oleh Tuhan songon nang pinilitmu lau jalon nami molo so ulo kami hobar tulomo ni roham. Alani jaga mahami, ramoti mahami, asaboya mi mardalan tigor, hobar tulomo ni roham. Mau liati rohan nami diho ali Jehovah. Di papunguho hami di bagas jorom nabedion di bagasan hai poson. Alani Tuhan di namulak pehami, jagai mahami, dongani mahami. Tutu oleh Tuhan kondisi bangsa dan negara nami di bagasan pandemi COVID-19 sion. Si patalomos dorohan nami alani situasion mengganggu permasalahan ekonomi ulaun saluhut natahe. Halayu pasatami matu tanganmu. Alapos dorohan nami saya donganammu dohami saya jagamu dohami. Disude akka pargulmi to ningolu nami keluarga nami songo sada ama di tonga-tonga ni keluarga. Pasu-pasu mali Tuhan salut akan naniula di tangan nasida. Nang ina di tonga-tonga ni keluarga. Nang akka iya nakon nami manang di dia piali Tuhan. Jonok nang daw siya pamerengan nami. Tuho mahu pasahat kami. Toktongo pasahat kami mali Tuhan. Disalut akan naniula nanay ulan ni Kuriam. Pasu-pasu mahami. Alahuboto hami. Saluhut nasa nanilehom mi digulun nami. Ikoleronom midoi tubagasan tanganmu nabedi. Pasu-pasu manang ruas ni Huriam na berulang tahun di bagasa semingguan. Gajang ni umur las ni roha hi paso di pasato. Pasu-pasu manasida manang di diabe. Nang ruas ni Huriam na tongon di bagasan parsahiton. Daniel purba. Tuhan leon mahamalumon. Asa toktong boy malum ibana. Boy di area neng romar pungu di bagas jorom na bedion. Jalan marsaur di tonga-tonga ni kategorial. Nang ruas ni Huriam na so boy hubilangi hami. Na di bagasan parsahito partudion. Parsahiton pamatang. Ala ni gulmit ni ngulu. Tuho mahu pasahat kami. Maripamuati marohami da dosa ng pangalasyon nami. Asi maroham di hami. Sesa na sa dosa nami. Nang ruas ni Huriam. Napasahat ton las ni rohana sida. Marihite pilihan no Diyos. Amolotion ni rohana sida. Di bagasan las ni roha. O mali Tuhan na mamasu-masu sa luhut nai. Jala ho mali Tuhan na mawalo susika ni Marlupit gada pa sa tomulas ni roha di tonga-tonga ni keluarga. Ruas ni Huriam. Manang di dia pili Tuhan.
Namar minggu di bagas jorom na badion, namar minggu di tonga-tonga di bagas nasida marhiti live streaming. Napi natupan di huriam HKBP Mampang Perapatan. Pasu-pasu ma saluhutna. Sian na menet 1 nama 2. Jalo matang yang nami marhiti-hiti guarni anakmu Yesus Kristus. Martangiak kami tuho. Amin. Marede mahita sian bukwede nomor 470 uhut tapasahat peleatta di bagasan las niroha tu debata. Kita menyanyikan Tedoma ayat 2 ring mahita jongjong. Tatang yakon ma peliata ale debata amanami na di Banua Gijang hodo harorowan ni saluhut sileon-leon na denggan do nasa ulibasa na mauliutus upasat tami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho say jalo may gabi wap na husus di jolom pasu-pasu may jalar ramoti asa huparhasya kami pelianon pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay maroan nami marhiti-hiti todim asa lam hutadahami godang ni si leon-leon mitu hami asal lam girgirami medok mau liate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale aman namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmo, say Roma harajonmo, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songop panesa nami, di dosa nidongan na merdosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, balua mahami sian pangako.
bagasad dame jelo hamu mapasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondako Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim.